Maiyafua morotfua zibon haçaidde, cami istirir mazkane zibon haçaidde, ezzone arezzonor corom zaga sonor ejazot diliyo, maiyafuaye morotfuar mikká, morotfuaye maiyafuar mikká, nizor miya bibir dormiyanor mazkane ezzonor corom zaga arezzone sai failleyó, ezzonor fordaola zaga arezzone sai failleyó, kintu sobsaite behétor óilde no sonnan. Kitab ola formadde, ze somosto maiyafuain morotfuain ezzone arezzonor corom zagar mikká saibo, otoba dusra maiyafuaindor corom zagar mikká saibo, mobailot saile sok, telibicónot saile sok, zeçé saibo sok, manúic inor sokor zuti bóle hom boyosor maze nosto ói zaibo, nauzubillah. Cúdu sokor zuti nosto óibo de no, ó fordanocin musolmanor maiyafuain, maiyafuain, morotfuain ókkol, zibonolla monot rakiba, cúdu sokor zuti nosto óibo de no, manúic inor zehen bóle nosto ói zaibo. Azinna bát hái de ki binna fora zaibo, binna bát hái de ki azinna fora zaibo. Gotá háliya mahfilor maze ki fúnnilam, lamibar fore fore fora zaibo. Gotá háliya ki zimmadari accíl na, ar zimmadari añáttun fora zaibo. Manúic ibattún bóle nisiyanor biyaram fora zagói de, biyaram lahek ói zaibo, nauzubillah. Allar nobi formadde, ammajan Aisha Siddika rodiyallahu ta'ala anha formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár ziboddacor maze Allar nobir fore eto rait gúm giyé, eto rait zibon haçaiyé, Allar nobi añár corom zaga honodin no sa, añíyo Allar nobir corom zaga honodin no sai, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgo, ze somosto maa de boine, maa bafe góror maze bofer dói zibon haçaibo, itarar fuaindor nozoror samne zodi maar zodi góror matar maze zodi mata hor sára zibon bór deké dóile, bosór thiya mata hor sára deké dóile, bosór thiya bafor hor ranor uore deké dóile, bosór thiya maar endilla sinar butam kúla deké dóile, bosór thiya maar mukottún zodi behaya hotá fúne dóile, bosór thiya bafor mukottún zodi behaya hotá fúne dóile, tui holom loiyóre, córnor holom loiyóre lekí rakí faribi, tor fua iba boro ónor fore tui fordar bútore aní no faribi. Tor fuar zobano beforda boni zaibo, tor zer fuar zobano beforda boni zaibo. Etolla Allar nobir ziboni kúli saile Allar nobir ziboddacor maze endilla haya forda ola accíl. Bóle de uggwá Tarikh Islam uggwá kitab asé de, tin jomatot fora Tarikh Islam. Ei uggwá kitab ibat foijjonto Allar nobir akhlak bornona dito zaire endilla kissú sifat bornona asé. Allar nobi añárar fuain zendilla oular maze, fakgóror maze bát randiyóre, hána randiyóre, zen añára hána baribolla fuaindóre fat diyóre, fari diyóre, saça diyóre, ó futain boiyó bát bari, en hoilé hodún fuain, bát dibar age age nak zare né naki no zare? Bát dite ekটু deri óile nak hañde né naki no hañde? Tuttura né naki no tuttura? Allar nobir hayator maze bóle, Allar nobi honodin endilla ziyót bocai diye, zetún bocai diye, itún boyon sára Allar nobi honodin ekká gorí kualar samot no kura sóra hale, subhanallah. Ken bacfoni zibon só. Ken bacfoni zibon? Añí edde onor góror bútore zodi endilla maa de bafor dormiyanor maze hayator modde zodi endilla forda ola zibon haçai dóile, akhlaki ola zibon haçai dóile, añárar fuain boro ónor fore añárattú ar nakor cíyoni, sokor faní añárattú fusá no foribo. Ehón fuaindolla maa baf zeddúr ferecanir maze zibon haçar, bóle de uggwá banda bandi duniyair maze 100% zara ocántir zibon haçar, 100% or maze 90% foijjonto maa bafe ferecanir cómoi haçar de fuaindolla, ar 10% baáror ocánti. Kintu 90% ocánti har ze? Fuaindor fuaindor ocánti. Kiyá? Ó, fuain zette zonmor, zonmo óibo, feçot asé, feçottú neille, baleg ón foijjonto fuaindor samne añára behétarami gorí soillé de, etolla aijja añárar fuain de añárar nakor cíyoni aijja meçit félar, sokor faní meçit félar. Etolla والفتنة أشد من القتل. Fitna hoó de yián kotol gorónottún, kúnakúni gorónottún aró beci dhoóñr ekkán fasadi amol en hoó de. Ekkán fitna ónor fore, fitnar fore zaiyóre maramari ó, fitnar fore zaiyóre haçahaçi ó. Zamai edde bouwor mazkane dóradóri ó, dóradóri óibar age muke muke fitna one náki no? Zamai edde bouwor dormiyanor maze fitna onor fore ekzon arekzonore duniyaittún nesto nabud gorí der. Ekzon arekzonore duniyaittún furai de felar. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Bangladecor zominor gótona no, Yurop kantrir gótona no, Amerikar gótona no, fura duniyar lenda funa decor gótona no, Arkan decor musolman ókkolor gótona, kemfor maze endilla endilla gótona ókkol añárar nizor soke mobailot dekír. Cúndor zamaiye cúndor bouwore gúm giyé de halotor maze kúb mariyóre, matár gua matá alada, átor gua át alada, thengor gua theng alada gorí félaiye, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar maze naforman, hottór naforman ódde óile cúndor bibire dui bák gorí félai faror. Tui hottór jahannomi manúic ódde óile cúndor bouwor át haçi félai faror. Tui hottór naforman manúic ódde óile cúndor bibir theng haçi félai faror. Tui hottór naforman bonda ódde óile tui cúndor bouwor dud haçi félai faror. Tor dikká ettór zalem duniyar maze ar honó doronor anase kanase no tákibo. Hottór zalemor dikká lage só. Otoco ibattún uggúa no, duwá no, tinnúa no, sairgúa, fañssúa, sóuwa foijjonto bacca asé. Zar loiyóre 1 bosór no, sóuwa foijjonto bacca duniyar maze aibólla, nizor bibir loiyóre hompokké 10 bosór foijjonto zibon haça fore. 10 bosór foijjonto nizor bibir loiyóre zibon haçaiyé de óile hompokké sairgúa fañssúa bacca fa. Ó naforman bonda, tor bibiye tore ek dinna dhoóñr dhoóñr gunáttun hefazot goríyore tor kolbore thánda goijjé, tor mezajore thánda goijjé. Tore ek dinna ek raite tore ze cánti gín diyé, ói cántir bodola tui azi óite loiyóre kiyamot foijjonto zodi tui fúzibolla sós, tui naforman bondaye fúzi no faribi. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor morotfuain ókkol, ze somosto naforman morotfuain ókkole nizor bibire, nizor bibir cehérar maze agat lage de endilla goríyore nizor bibire agat gore, nizor bibir gar maze dak lage de endilla goríyore nizor bibire hoctó de, endilla naforman ókkolore Allar nobi hétab gorí hoódde, ó Allar bonda, ó naforman morotfuain ókkol, hóbordar, tuáñra ze bibir loiyóre gúm zaito laiggó, tuáñra ze bibir fúañre zibon haçaito laiggó, ze bibir fúañre ek bisánar maze gúm zaito laiggó, dinor maze óile bibi ibare tuñí gar maze hát tulo, dinor maze óile tuáñr bibi ibare tuñí gar maze toluwar tulo, dinot óile tuáñr bibi ibare tuñí ostoro tulo, ar azi no óile tui hon akkole bibir bisánar maze gúm zo. Ze bibir loiyóre sára zibon, zibon haçaibolla neka kobil tu hoiyóre neka kobul goijjé, Moulana sáb hoiyóre neka gorai diyé, Moulana sáb hoiyóre Allar nobir sunnotor girare far gorai diyé, háram accíl de maiyafuare halal gorí diyé, ze maiyafuar loiyóre basor rait zibon haçaiyé, ze maiyafuar fúañre 1 bosór no, 15 bosór, 10 bosór, 7 bosór, 8 bosór foijjonto cómoi haçaito laiggós de morotfua, tui endilla tor bibire gar maze agat lage de endilla gorí tui keéngoríyore bibir gar maze át lagaiyós, nauzubillah. Guccá óibolla hoóidde noó. Ín guccáttai beçiyaindor kissú hásolot endilla asé, abar dekíle mara fore de endilla kissú ói táke. Ín aibó hotá. Etálla honikka zodi honikkar bibir gar maze át tulle tulle guccá ói no zai, thac gorí. Moulana sáb óte aijjó cúde ellaitté hoi zaibi de falla. Kintu ettorfiya hoi zaibi de falla, ílla mone no goijjó. Incállah, cesta goijjóm de har hók hondilla, añára kiyór harone góror maze najaiz torika loiyóre maramari dóradóri ódde ín ekká buzáibolla aiccí de, etálla guccá no óiye saide abar zai biccá maze nola háribe haçi diba saiyo. Añí buzáibolla aiccí de, haré hono maijjé ki añí siní né hono ya? Duwógga manúic bade aró no siníra. Lokman Hakim hoóde zibá, Amir sáb mikká asé, íbaré siní diya, Háled Hosén murubbi sábor bacca. Ar oinno gínore aijjó no siníra añí. Etálla guccá no óiyo. Añí onoráre buzáibolla aiccí de, añí amol goríbar niyote, onoráre amol goráibar niyote, Allar waste kissú hoóibolla aiccí. Mere muhtaram dustó buzurgó, dukko aiyóre buzáidde ki hoit faro né? Ze maiyafuare neka goríbar somot mazé, hagosor mazé honó dilla leká no accíl. Maiyafua íba zodi añár naformani gorédde óile, córiyotor mukhalafoti gorédde óile, maiyafua íbar át haçi felaiyum, maiyafua íbar théng haçi felaiyum, maiyafua íbar goddana dui bák gorí felaiyum, maiyafua íbar cehera báiyore emon agat lagaiyum, zar harone maiyafua íbare hasfatalor bedor mazé neçe raká foré. Endilla honó hagos sonna no accíl, ze maiyafua tuáñre 8 bosór foijjonto tuáñr bukor mazé zibon haçaiye, maiyafua íbar gaar mazé át tulibar somot mazé tuáñttu ekká fet no fure né? Ze maiyafua tuáñr dukke sukke har halotor mazé tuáñr matá bái kual sibi diye, tuáñr matá sul tani diye, tuáñttu zodi ham gorí aiyóre zodi théng sabadde óile tuáñr bibiye zaiyóre tuáñr théng sibi diye. Endilla uggwá bibire, endilla uggwá maiyafuare, ze maiyafuaye tuáñr dukko matát loiyóre, ze maiyafuaye uggwá no, sattó, ancto, fañsswá, sówá foijjonto bacca loiyóre zibon haçaiye, háito no fa, loito no fa, mone hoódde yián hái no fare, mone hoódde yián fi no fare, mone hoódde ikká zai no fare, mone hoódde yián aramor sáñte gorí no fare. Eto boro uggwá fet loiyóre 9 mac 9 din foijjonto tuáñr bisánar mazé lor goráiye de uggwá maiyafua. Cúdu uggwá baccar somoi no, fañsswá bacca óiye de óile fañsbar hoctó. Feçor mazé gorbo daron gorón yián arek hoctó. Abar duniyar mazé zonmo on, duniyar mazé búmisto on, bacca íba nizor mar rehemottún duniyar mazé aiyon yián dusára hoctó no naiya. Bacca íba duniyar mazé aiyonor fore abar 40 din foijjonto onor bibittún rokto giyé de duniyar honó dhaktor ókkole bondo gorí no fare. Honó honó maiyafuain rokto zaite zaite duniyaittún foijjonto nesto nabud ói giyé de no naiya. Honó honó maiyafuain duniyaittún emon babe duniyaittún cóhid ói giyói, bacca feçor bútore tákar fore duniyar mazé aibar somot mazé maye emon hoctó fa cúru goijjé, duniyar manúic ól, faijja manúic ól beggúne hadirar mazé han lagai diyóre, hadira loiyóre hanot tuliyóre, hasfatalot borabor lizonor fore, hasfatalot loi giyé, mayo mara giyé, fuayo mara giyé. Endilla hoto maiyafuain ókkol, tuáñr bacca íba gorbo daron goitto zaiyóre duniyaittún cóhid ói giyé de házar házar maiyafuain nai naiya. Edún hoctó gorónor fore, ó naforman banda, tolla buliyóre zibon céc gorí félaiye, tolla buliyóre íbar zindigi hayat céc gorí félaiye. Endilla uggwá nekkar maiyafua, ze nekkar maiyafuar somporke Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, ma hoóde íbare honódin Allaye jahannamor mazé no dibo fán lager, kiyólla hoit faro né? Maye 1 mac, 2 mac, 3 mac, 4 mac, 9 mac foijjonto baccare feçot loiyóre edún ocánti sóho Allah pak Robbul Alamin bóle kiyamotor maçor din dekíyore, mare dekíyore cormai zaibo, subhanallah. Cormaibo. Ó ma, tui no uggwá bacca, duwá bacca, tinnwá bacca, edún hoctó gorí duniyar mazé búmisto goijjós, toré keéngorí añí jahannamot ditam, ma? Allaye bóle, endilla hákiki sóhi torikale fuain biyai de ma baf inore bóle, Allah pak Robbul Alamin fuain duniyar mazé edún hoctó gorí lalon falon goijjé de inor binimoye Allah sóza jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. Edún hoctó goríyore fuaindóre boro banaiye, bafe sára din ham goijjé, kintu fua íba mottob zetodin zai no tore, etodin foijjonto fua íbare boro banai de hone? Maye lalon falon gorí, agile, fesab goille, fehana goille, beggún dóiye de maye. Ratiya fesab gorí diye, hani bizai diye, tao abar maye hañder, abar hañder, abar hañdani bondo goijjé maye, abar fesab goijjé, abar bondo goijjé, abar fesab dui diye, fehana dui diye, beggún hone goijjé de ze? Maye. Bafe e haittáttu e haittá no. Ze haittá ói gúm giyé, e haittát gúmot táki. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla hoctó gorí zibon haçaiye de, hoctó gorí tuáñr fuain lalon falon goijjé de. Endilla maiyafuaindor gat mazé át tuilló de, tuáñttu ekka gorí sinta no lage né? Allar nobi mana goijjé de, sahabaye keram ókkol zeéñtte Allar nobittún sual goijjé, "Ya Rosulallah, maiyafuain zodi naforman ódde óile keén goríba?" Allah pak Robbul Alamine ói somosto sahabaye keram ókkol sóo, somosto ambiya keram ókkol sóo beggúnore talim der. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafua zodi naforman ói fán lage de óile keén goríba hoit faro né? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, maiyafua zodi naformainna mikká dahá zar, cámir etaat goredde dahá no zar, cámir naformani goredde dahá zar, cámir hókore nosto goredde dahá zar, fuaindor hókore nosto goredde dahá zar, nizor forda onuzai soledde dahá no zar, cámire beizzoti goredde dahá zar, cámir egana guccí ókkolore beizzoti goredde dahá zar, somazor manúcor beggúnore beizzoti goredde dahá zar. فعظوهن. Foila sátor mazé ocúd diyé de ki hoit faro né? Allah pak Robbul Alamine ibare tuñí ibare Kuran hadisor hotá diyóre maiyafuare tuñí boyan gora cúru gorí do. Tuáñr hotá loi zodi, tuáñr boyane zodi maiyafuare hono hazot no aiyé de óile, Maulana Ziaul Hok sábor madrasattún uggwá boro alem aníyore, Baluhalir boro boro madrasa ziín asé, iínottún uggwá boro alem aníyore boyan gorai diba. Tobligor amir sáb ókkol aníyore thánda matá loiyóre muhabbotor hotá hoi zane zendilla manúic dóiyore boyan gorai diba. Erfore yó zodi waze zodi hono hazot no aiyé de óile keén goríba hoit faro né? واهجروهن في المضاجع. Waze zodi hono haze no aiyé de óile, ibare zodi waze hono haz goredde dahá no zar de óile, maiyafua ibattún tuñí bisana alada gorí táki so. 3 din na zaiyóre bisana alada gorí so, 10 din na baire bisana alada gorí so, 1 mac tobligor mazé ek silla zaiyóre bisana alada gorí so, tin silla zaiyóre bisana alada gorí so, bosór silla zaiyóre bisana alada gorí so, góror mazé hoddin no táki so, mosjidor mazé ebadot guzar gorí so. Hoito fare Allah pak Robbul Alamin maiyafuar ekkán kolbor mazé muhabbot diyé de, muhabbot tán dusra bar firi aite fare. Allah pak Robbul Alamin Kuran Corifor mazé formar, Allah taala Kuran Corifor mazé formar, أسكنوهن. Kuranor ek ayator mazé Allah pak Robbul Alamine formar de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah ye en muhabbot kayem gorí diyé, وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah ye cami edde istirir mazkane, zamai edde bouwor mazkane en ekkán muhabbot foida gorí diyé, ze muhabbot duniyar hono manúice juda goitto saile juda gora no za. En ekkán muhabbot kayem gorí diyé, hono harone muhabbot yián juda ói diyé, morotfuar hasolot hóraf de tolla, maiyafuar hasolot hóraf de tolla, zamair muhabbot juda ói diyé, morotfuar hasolot hóraf de tolla, maiyafuar muhabbot juda ói diyé. Allar hañse hañdi hañdi dua goredde óile, Allah ye hono harone tara dunuzonor muhabbotore dusra bar Allah ye kayem gorí dit fare. Mere muhtaram dusto buzurgo, Mosjide Nobowir modde ekzon Allar bonda, Allar bonda 23 bosór foijjonto ebadot goijjé, ibar bibi duniyattún entekal ónor fore 23 bosór foijjonto Mosjide Nobowir modde ebadot gorer. Mosjide Nobowir modde emon bábe ebadot gorer, Allar bonda buzurgo iba bole noki simma foijjonto nomaz mosjidor maze fori do. Fojoror nomaz, zuhur nomaz, asor nomaz, mogorib nomaz, ecar nomaz, fañs dhoilla fañs woktor nomaz, erfore ecrakor nomaz, abar castor nomaz, ho kisim óiye? Fañs kisim modde dui kisim, ho kisim? Sát kisim. Abar ibar ratiya uçiyóre tahajjud nomaz forito ho kisim óiye? Ancto kisim. Abar mogorifor nomazor fore awabinor nomaz forito ho kisim óiye? No kisimma foijjonto nomaz manúic iba mosjidor maze forer. 23 bosór foijjonto Allar gulami gorer Mosjide Nobowir modde ebadot gorite gorite hotát gori uggwá zobuk fua, nam muk hala, ferecani muke mosjidor Madinár mazé goliyóre Allar buzurgor mikká nozor giyé, buzurgor sáñte mulakat ónor fore buzurgor suhbotor mazé zibon haçar. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, zarar muhábbot juda ói giyói, muhábbot báñgi giyói, zamaiye bouwore dei no faittó laiggó, bouwe zamaire dei no faittó laiggó. Azinna binna maramari soler, dóradóri soler. Onorálla ekkán, en ekkán ocúdor bebosta goijjé kitab olaye. Ze ocúd estemal gorónor fore fore Allaye dusra bar muhábbot kaim gorí dibo, alhamdulillah. E nojuwan fua ibá, mosjidor mazé, Mosjide Nobobir modde golonor fore Allar nek banda zibá ebadot gorer buzurgor sáñte mulakat ónor fore hoódde, "Ó Allar banda, añí kiyólla ferecani de hoit faro né? Añár góror mazé aziya bout din foijjonto maramari dóradóri soler. Uggwá duniyar mazé baccá yó no aiyér, baccá yó no fai. Endilla duniyar mazé baccá no de gór asé né náki nái?" Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zarar góror mazé baccá no ór, tará yó han kúli diyóre amol goríbolla cesta goríba. Baccá no dóliyo, maramari dóradóri dóliyo, gór iyanor mazé cánti ónor ekkán amol. Allar banda fusár gorédde, "Tuáñr nam mukkala hala dahá zar?" Ói nojuwan fua ibá hoódde, "Añár nam mukkala hala óiye de hoit faro né ustad? Añár góror mazé aziya biya cádi goijjí de 7 bosór foijjonto zibon haçai, uggwá duniyar mazé baccá no dekír. Bouwe yó Allar hañsé, Allar hañsé azinna binna dua gorer, Allah, añárar dormiyanor mazé uggwá nekkar baccá do. Añí yó azinna binna dua gorí de añárar dormiyanor mazé uggwá nekkar baccá do. Kintu nekkar baccá no tákonor harone añárar dunuzonor mazkáne maramari dóradóri cánti nazel no ór. Añáre dusra uggwá biya cádi yó goittó no der, dusra biya goríbolla yó mouka milai no der. Añí etolla ferecani óiyore góror mazé maramari dóradóri diyóre górottu neeli Mosjide Nobobir mikká giyói." Mere muhtarom dustó buzurgó, ó Allar bandare hoódde, buzurgó sáfe Allar nek banda zibá maramari dóradóri diyóre mosjidor bútore goillé goi, ibáre hoódde, "ركعتان", en dui rakát namaz, "في جوف الليل، يركعهن في جوف الليل". En dui rakát namaz, ze dui rakát raitor céc oñcor mazé zodi honó kiyé zodi foredde óile, ratiya zodi ecár namazor fore óite loiyóre fojor foijjonto cómoi iyanor mazé honó kiyé zodi dui rakát tahajjud namaz foredde óile, Allah pak Robbul Alamin manúic ibáre hondilla sóab dibo hoit faro né? "خير من الدنيا وما فيها". Banda ibáre zodi nek amol cíkka dibolla saádde óile, age banda ibáre buzurgor lebelor mazé ana foribo né náki no foribo? Ibáre buzurgor lebelor mazé anibolla, buzurgor suhbotor mazé rakíbolla, Allar nek banda ibáre foila sátor mazé tahajjud namaz fora cíkka diyé, subhanallah. En dui rakát namaz, ó fordanocin ma boinain ol, foila sátor mazé onore ki ocúd dahái dedde hoit faro né? Ratiya uçí tahajjud namaz fori zette sókor faní felaiba, Allah, ai Allah, duniyar honó manúice somadan di no farer. Hed mazir hañsé saiyóre hañdi sailam, said mazi, bolok mazir sáhebor dorbarot zaiyóre hañdi sailam, siyasi ofisaror ofisor mazé zaiyóre hañdi sailam, duniyar somazor manúicor dorbarot zaiyóre hañdi sailam, duniyar honó zagar mazé Allah somadan no failam. Zamaiye gaddari goríyore añí bouwore duniyar mazé nosto nabud goríbolla añáre zala fura gorer. Zamai zodi maiyafua zodi hóraf ódde óile, zamai zodi Allar dorbarot hoó, ai Allah, duniyar honó zagar mazé somadan nai Allah, ai Allah, dui rakát tahajjud namaz foronor fore onor hañsé bisar dilam Allah. Allah bóle, dui rakát namazor binimoy tará dunuzonor mazkáne cánti nazil gorí dibo, subhanallah. Ei Allar banda buzurgo sáhebe, Allar nek banda zibár nam muk hala goríyore mocuwara saibolla giyé, ibáre zeéñtte dui rakát namaz foribolla bóliyore talim diyé, dui rakát namaz céc gorónor fore Allare ki hoibo, Arobir mazé kissú no zaner. Allar banda cíkka de do, Allar nek banda, dui rakát tahajjud namaz foronor fore one Allar hañsé ki hoiba de hoit faro né? ربنا هب لنا من أزواجنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar woliye Mosjide Nobowir mazé boi boiyóre, zar góror mazé 24 gónta hoziya bacca nor, ibáre dua cíkai dedde, "ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما." Ó bonda, na ummid no ó, cánti no ó, tor góror mazé bacca nai diri, tui ferecani no ó. Bacca donor malik Allah, bacca no donor malik Allah. Maiyafualla azzu lagileyó, tuáñre maiyafua donor malik Allah, morotfualla azzu lagileyó, morotfua donor malik Allah. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Baza banaito saile baza bananor malik Allah, hizra bananor malik Allah, maiyafua donor malik Allah, morotfua donor malik Allah. Allaye morotfuaye no dibo, maiyafuaye no diyóre, baza bananor malik Allah. Ó nojuwan, tui ocánti no ós, ferecani no ós. Tore añí en ekkán dua cíkka diyum, ze dua uwá Allah pak Robbul Alamine sura Furkanor mazé dai diye. Ei dua uwá tahajjudor nomazor fore fore zodi tui azinna binna nomazor fore otoba tahajjud nomazor fore muttasilon tui fottí din amol goródde óile, Allaye tore baccar bebosta goribo, tor góror dormiyanor mazé muhabbotor bebosta gori dibo. Alhamdulillah. Allar bonda tahajjud nomaz foronor fore dua ibá amol cúru goijje. Mere muhtaram dusto buzurgo, Allar nek bondar suhubotor mazé somoi haçaite haçaite zeéñtte ek mac céc ói giyói, 40 din na kus zeéñtte céc ói giyói, silla zeéñtte céc ói giyói, Allar bonda górot zaiyóre nizor bibire fuañitta uçiyóre nomaz foribálla buliyóre talim der, tahajjud nomaz foribálla hoór. Bibiye cami ze, camir hálot dekíyore bibir dilor mazé ekkán Allaye muhábbot dhúkai diye. Cami zeéñtte tahajjud nomaz foitté uçé, bou fuañitta uçí uçíyore tahajjud nomaz forer. Zamai zeéñtte hát tuli tuli dua gorer, "ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما." Zamai zeéñtte uñth lari lari dua gorer, bouwe hoódde, "Ó cami, one 40 din foijjonto hoóikka cílan, 40 din foijjonto ki amol goijjón de? One zoban dara fuañitta uçí tahajjud nomaz foronor fore ki amol goron de? Ekka añáre hoó de, añáre ekka cúndor gorí ore hoi dona, cíkka dona." Zamai hoódde, "Allar woliye añáre en uggúa dua cíkka diye, ze dua uwá forile Allaye añára dunúzonor mazkáne kiyór bebosta goríbo, baccar bebosta goríbo. Erfor Allah taala añára dunúzonor mazkáne en muhábbot kayem gorí dibo, duniyar honó manúice muhábbot yíanor haçonor komota no rakíbo." Zamair fore fore e buzurgor icára onuzai maiyafuaye zeéñtte amol cúru gorí diye, mere muhtaram dusto buzurgo, kitab ola ki formadde hoit faro né? Allah taala bosóror bútore bóle tará dunúzonor mazkáne uggúa baccar bebosta goijjé, alhamdulillah. Erfore Allaye tará dunúzonor mazkáne en muhábbot kayem gorí diye. Arek din na maiyafuattún bóle en biyaram ói giyói, ze biyaramor hotá zamair hán borabor foijjonto no foóñsa. Kitab ola formadde, maiyafua endilla biyaram ónor foreyó zamair hañsé áttu biyaram óiye enkalla no hoó. Kitab ola leké de, mere muhtaram dusto buzurgo, dua ibár borkote tará dunúzonor mazkáne muhábbot kayem óiye. Maiyafuattú biyaram óiye de yían zodi zamaire hoó de óile, zamai ocánti óibo, zamaittún hasfatal loi za foribó, zamaiye hañdot goríyore, gór dahái aníyore, gari dahái aníyore hasfatal loi zaibo. Zamaiye maiyafuare sikitsa goríbolla, maiyafuar sikitsalla buliyore zamair ferecani uthá foribó de tolla. Zamair kual foijjonto kura no fore de endilla gorí, zamai edde bouwor mazkáne somoi haçaibolla, bouwe muhábbotor toror táibolla, muhábbotor harone nizottún biyaram óiye de yían foijjonto zamai borabor no foóñsa, subhanallah. Ze góror mazé Azinna binna dumbur dumbur maramari accíl, bouwe zamaire, zamaiye boure maramari goittó. Endilla góror mazé endilla muhábbot kayem gorí diyé, zamai ekká gorí ocánti óibo de yián foijjonto bouwe bordac gorí no fare. Subhanallah. Etollá añí edde onor góror mazé zodi ei ocúd ín bebohár gorí, Kurani ocúd ín bebohár gorí, incáallahul aziz, yakin gorí hoir añára, Kuranor talim hísabe, Kuranor borkote Allaye gór yiánor mazé cánti hámaha, hámaha nazil goríbo, incáallah. Maramari, haçahaçi fitnat no. Etollá Allah hoódde, "والفتنة أشد من القتل." Fitna hoóde yián kotol kotoli gorónottún aró beci dhoóñr guná, beci dhoóñr guná. Tóile e fitnar zodi añára domon gorí fari de óile, zamai bour dormiyanor mazé muhábbotor cómoi haçá zodi fitnar domon gorí fari de óile, Allah pak Robbul Alamin bóle manúic ínore cóhidi mortoba dan goríbo, alhamdulillah. Kene? Allaye cóhid ólore endilla dami kiyólla banaiye, endilla izzot wala, endilla kúcóbori kiyólla zanaiye? Kitab wala formadde, hóde mujahid ókkole cóhid ói zargói de Allar rastar mazé zane male, ítara duniyar mazé zominor uore fitnare mitháibolla ki goré de? Cesta goré. Zalem ókkole musolman ókkolore zulum goré de, zominor mazé fitna nocor gorí foilaiyóre. Israeli ókkole, Yuhudi ókkole musolman ókkolore zulum goré de, yián ekkán zominor uore boro fitna naki no óiye? Bout boro fitna. Fitna yián mitháibolla sára duniyar musolmane cesta goré de, no farer. Zominor uore fitna fosadore borfa goron, foilon, yián Allar hañsé beci nifroti, beci nifroti. Zominor mazé fosad sristi goron Allah hono harone, hono halotor mazé Allah bordac no goré. Kiyá? Allaye zomin yiánore bonda ólor ebadotolla foida goijjé de. Kiyólla foida goijjé de? Bonda ólor ebadotolla zomin foida goijjé. Etolla hoódde, "الأرض طهور." Hoódde zomin ebbe fak, tottú ziyón mone hoó yían tui nomaz fori faribi. En no óiye, alot gilam, zalot gilam, eçé thails nai, simet nai, mosolla nai, eçé kene nomaz foribi en no hono? Bilot gilam, ferat gilam, gudat gilam, eçé zainomaz nai, mosolla nai, façi nai, saça nai, simet nai, thails nai, eçé kene nomaz foijjum en no hono? Allah hoódde, fura zominore bonda ólolla bóliyore ki banai di félaiye ze? Fak banai di félaiye, zattú ziyón mone hoó yían mazé ki goríbolla? Nomaz fori faribolla, Allar ebadot gorí faribolla. Tóile zomin yiánor mazé zodi fitna, fosad zodi cúru gorí dóile, Allah naraz óibo naki no óibo ze? Fitna hoó de yiánore bóle Allah honóttu kobul no goré, honódin kobul no goré. E mujahid ókkole duniyar zominottún fitnare mitháibolla nizor zane male Allar rastar mazé dedde tolla Allah ítarar loi beci razi, beci razi. Allah ítarar bóle moutor age óite loiyóre har jonnot hottór yián bóle dahái diye, subhanallah. Har jonnot hottór, jonnotor mazé ki faibo de, ki háibo de, ki loibo de, Allah yián dahái diye féla kiyá, ítara en ekkán faháradari goijjé, ze faháradarilla Allah pak Robbul Alamin somosto nobi ólore foida goijjé. Allah taala nobi ólore diyóre zominore foriskar banai diye, zaga zaga jihador komandar boni, zaga zaga zominottún fitnare mitháibolla cesta goijjé de, endilla ekkán boro zimmadari adai gorédde tolla Allaye mujahid ókkolore duniyait tákite jonnotor kúcóbori diye, subhanallah. Fitnare mitháibolla saádde ítara beci dami. Endilla ekkán fitna aññí de onor góror mazé zodi táke de óile, gór yián honódin cúza ói no uçíbo, honódin uzu ói no uçíbo. Yián ar anewala nosol, maiyafua morotfua beggúnor nosol dhaikka fataijja solibo. Babaye zendilla gorí maare maijjé, húbohú ítar fuain diyo biya cádi gorónor fore tarár bibiyain dóre endilla gorí fiçíbo, nauzubillahi min zalik. Etolla hadisor modde asé, baf edde maattún fuain de endilla taalim hásil no gorón sa, ze taalim fua dhoóñr ói baade añáttu babaye goijjé de aññí dekkí en hoiyóre maincór sámne bornona no de. Dawot tobligor sáñti ól, madrasar sáttoro ól, fonná foraibólla zeéñtte thul firai boiyé, tohón kelas goraibar cómot sáttoro ókkolore hoóde, hoóde añárar uggúa ustate fonná foribar cómot añárare e hotágan bicí hoitó yián, e hotágan bicí hoitó. Zemon añára fonná foridde hálotor mazé añárar ustat ólor bútore Koksbazar Paháñttolir modde bout boro uggúa ustat, Rohmaniya Madrasa. Añárar uggúa bout boro ustat, zibá añárare Tafsire Jalalain foraiyé, boro boro kitab foraiyé, Hozrotul Allama Nesarul Hok damat barkatuhumul aliya. Uzur ibá añárare kelasor mazé barbar hoitó de ki hoitó faro né? Yá, tuáñra fonná forodde ín ehón dumbalor tole golor goi, hoçé golor goi? Dumbalor tole golor goi, ek jomat, dui jomat, tin jomat, sair jomat, fañs jomat, só, sát, añth, no, 10, 11, 12, 13, 14, ín ziín foror, mufti foror, muháddis foror, ín beggún dumbalor tole goli goi. Zeéñtte tuáñra thul firai boibá, dumbalor tolottú beggún elóm ín beggín ekkán ekkán uri uri aibó, subhanallah. Añárattú hotá ín monot fore, uzuror hotá ín barbar. Ehón thul firai boiccí, kissú no zani Allah, ettór kitab ibá añáre foraibólla diyé, añáttu to edún elóm nái. Allah hoódde, bonda, tui cúdu kitab fo muúntu loi boi, thullán muúntu loiyóre kitab fo di boi, durud córif for, fuaindóre durud córif fora do, aññí Allaye tor elóm ínoré dumbalor tolottú aníyore tor sínar mazé golai dim, subhanallah. Uzure hoitó de, dumbalor tole golor goi, tibil gúraiyóre boile, thul gúrai boile, ín beggún aste aste elóm ín aibó. Tóile añára fonná foraibár cómot mazé añárar baf ókkolor hotá ín añára toskara gorí né náki no gorí ze? Fuain zarar maa baf toblig goré, ítara yó tobligi wala ónor fore añár baf yó endilla endilla gorí folanar bíçat zaiyóre dawot dito, folanar górot zaiyóre dawot dito, fuaindottún zobanottú hotá ín bair óibo. Ar zodi ín gayokor fuain ódde óile, nattoyar fuain ódde óile, midilin sarar fuain ódde óile, armoni sarar fuain ódde óile, bela boiyar fuain ódde óile, nicá hoiyar fuain ódde óile, gaza hoiyar fuain ódde óile, yaba bebsa goriyar fuain ódde óile, íte yó bafor silsila onuzai, nosob onuzai, íte thong, giya ki hoó de, ettala thongor boiyar uggúa gan óile gai zaibo. Uggúa gan óile gai zaibo íte. Azzú gorí, ítar bafor bidda yián, íte atikka din óile uggúa gai zaibo. Íte atikka din óile uggúa tablet hái zaibo. Endilla duniyair mazé bicí mesal ókkol asé. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziboni kúli saile, Allar nobir ziboddocá bóle, Allar nobir añçú óite loiyóre ór mikká foijjonto duniyar honó maincé no deké, en hoódde subhanallah. Añçú óite loiyóre ór mikká sotór ziyán asé yián, honódin duniyar honó manúice no deké, en hoódde subhanallah. Allar nobi ólore Allah endilla gorí hefazot gorí fordar sáñte raikké. Galiban ek din Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir górot goille, Allar nobir bóle gúmonto obostái. Nobi ól gúm za, sók gúm za, kintu kolob ki no za? Gúm no za. Hotát gorí óre ek sahaba ziyarot goille, galiban Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu. Allar nobi goromor mazé gúm giyé de, ekká gorí óre añçúr ór ekká gorí, hoor ekká gorí loijjé, ekká gorí bicí no. Sahaba goromor mazé golonor fúañre fúañre Allar nobi bóle gúmottú tam fai toratori hoorgán lamai de félaiye, subhanallah. Eto ahlak ola. Tóile tarár góror mazé, nobi ólor góror mazé fuain zin zonmo óiye, ín háiya forda ola óibo né náki no óibo ze? Nobi ólor góror mazé, sahabaye keram ókkolor góror mazé zin zonmo óiye, ítarar fuain háiya ola forda ola óibo né náki no óibo ze? Bóle ze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor modde endilla asé, قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one songsari zibon haçaidde, maiyafua morotfua zibon haçaidde, cami istirir mazkane zibon haçaidde, ezzone arezzonor corom zaga sonor ejazot diliyo, maiyafuaye morotfuar mikká, morotfuaye maiyafuar mikká, nizor miya bibir dormiyanor mazkane ezzonor corom zaga arezzone ezzone sai failleyó, ezzonor forda ola zaga ar ezzone sai failleyó, kintu sobsaite behétor óilde no soonnan. Kitab ola formadde, ze somosto maiyafuain morotfuain ezzone ar ezzonor corom zagar mikká saibo, otóba dusra maiyafuaindor corom zagar mikká saibo, mobailot saile sok, telibíconot saile sok, zeçé saibo sok, manúic inor sokor zuti bóle hom boyosor mazé nosto ói zaibo, nauzubillah. Cúdu sokor zuti nosto óibo de no, ó fordanocin musolmanor maiyafuain, maiyafuain morotfuain ókkol, zibonolla monot rakíba, cúdu sokor zuti nosto óibo de no, manúic inor zehén bóle nosto ói zaibo. Azinna bát hái de ki binna fora zaibo, binna bát hái de ki azinna fora zaibo. Gotá háliya mahfilor mazé ki fúnnilam, lamibar fore fore fora zaibo. Gotá háliya ki zimmadari accíl na ar zimmadari añáttun fora zaibo. Manúic íbattún bóle nisiyanor biyaram fora zagói de, biyaram lahek ói zaibo, nauzubillah. Allar nobi formadde, amma jan Aisha Siddika rodiyallahu ta'ala anha formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár ziboddacor mazé Allar nobir fore eto rait gúm giyé, eto rait zibon háçaiyé, Allar nobi añár corom zaga honodin no sa, añí yó Allar nobir corom zaga honodin no sai, subhanallah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgo, ze somosto maa de boine, maa bafe góror mazé boferdói zibon háçaibo, itarar fuaindor nozoror samne zodi maar zodi góror matár mazé zodi matá hor sára zibon bór deké dóile, bosór thiya matá hor sára deké dóile, bosór thiya bafor hor ranor uore deké dóile, bosór thiya maar endilla sinar butam kúla deké dóile, bosór thiya maar mukottún zodi behaya hotá fúne dóile, bosór thiya bafor mukottún zodi behaya hotá fúne dóile, tui holom loiyóre, córnor holom loiyóre lekí rakí faribi, tor fua íba boro ónor fore tui fordar bútore aní no faribi. Tor fuar zobano beforda boni zaibo, tor zer fuar zobano beforda boni zaibo. Etolla Allar nobir ziboni kúli saile Allar nobir ziboddacor mazé endilla haya forda ola accíl. Bóle de uggwá Tarikh Islam uggwá kitab asé de, tin jomatot fora Tarikh Islam. Ei uggwá kitab íbat foijjonto Allar nobir akhlak bornona dito zaire endilla kissú sifat bornona asé. Allar nobi añárar fuain zendilla oular mazé, fakgóror mazé bát randiyóre, hána randiyóre, zeno añára hána baribólla fuaindóre fat diyóre, façi diyóre, saça diyóre, ó futain boiyó bát bari, en hoilé hodún fuain bát dibar age age nak zare né naki no zare? Bát dite ekটু deri óile nak hañde né naki no hañde? Tuttura né naki no tuttura? Allar nobir hayator mazé bóle, Allar nobi honodin endilla ziyót bocai diyé, zetún bocai diyé, ítun boiyón sára Allar nobi honodin ekká gorí kualar samot do no kura sóra hale, subhanallah. Ken bacfoni zibon só? Ken bacfoni zibon? Añí edde onor góror bútore zodi endilla maa de bafor dormiyanor mazé hayator modde zodi endilla forda ola zibon haçaidde óile, akhlaki ola zibon haçaidde óile, añárar fuain boro ónor fore añárattú ar nakor cíyoni, sokor faní añárattú fusá no foribó. Ehón fuaindolla maa baf zeddúr ferecanir mazé zibon haçar, bóle de uggwá banda bandi duniyair mazé 100% zara ocántir zibon haçar, 100% or mazé 90% foijjonto maa bafe ferecanir cómoi haçar de fuaindolla, ar 10% baáror ocánti. Kintu 90% ocánti har ze? Fuaindor fuaindor ocánti. Kiyá? Ó, fuain zette zonmor, zonmo óibo, feçot asé, feçottú neille, baleg ón foijjonto fuaindor samne añára behétarami gorí soillé de, etolla aijja añárar fuainde añárar nakor cíyoni aijja meçit félar, sokor faní meçit félar. Etolla والفتنة أشد من القتل. Fitna hoó de yián kotol gorónottún, kúnakúni gorónottún aró beci dhoóñr ekkán fasadi amol en hoó de. Fitna zodi bondo goitto mone hoó de óile, zamaittún bouwor hók adai gora foribó. Har hók ze? Yar age añára hoilam de, bouwottún zamair hók adai gora foribó. 10cán foijjonto eçé boyanot táibo ya. Bout boyanor mazé YouTuber ókkol zara añárar boyan tule, tarar boyanot tákibo de, maiyafuaindottún zamaiye ki ki hók fa. Kintu aijja hoóidde zamaiye maiyafuattú ki hók faibo? Hé, maiyafuaye zamaittú ki hók faibo? Zamair maiyafuar ki hók adai no gorónor harone, ba maiyafuar ki odikar añára no donor harone, maiyafuaindór loi añárattú azinna óinna hoziya diya forer, maramari dóradóri diya forer. Iín Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisot formai der, Allah nize Kuranor modde formar. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allah hoódde Kuranor modde, "وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafuar tuáñttún hazor niforoti lager, maiyafuar solafirar hóraf lager, maiyafuar muhabbot tuáñr uore hom dahá zar, maiyafuar dekacúna, maiyafuar hédmotor tuáñttún bála no lager. Tuñí sinta gorí saiba, maiyafuar hukuk ólor bútore uggúa maiyafuaye bóle zamaittún 18 wan foijjonto hók faibo. Howan hók ze? 18 wan foijjonto zamaittún bouwe hók faibo. Kintu añí cúdu cesta goijjúm, onoráre tinnán otóba sairgán hókor hotá boyan goijjúm. E sairgánor bútore bad baki hók ér bútore asé. Ér bútore ek nombor hók ki hoitó faro, mere muhtaram dosto buzurgo? Maiyafuare biya goríbar somot ze hókkul mohor. Maiyafuare biya goríbar somot ze duniyar manúicore daháibar niyote, aijja faijja beggúnore daháibar niyote, óro goríre, óro góror gucthíre, boro gucthíre, óro gucthíre, bolokor manúic ókkolore, wardor manúic ókkolore, somazor manúic ókkolore daháibolla tuñí 10 thikol, 20 thikol, 50 thikol, 30 thikol, 60 thikol, 5 thikol córno 10 dila de. Mohorana adai goríba hoiyóre dostok goijjó de. Mohorana dibo hoiyóre faijja thiya manúicor fuare fúnaiyó de, maincór samne fúnaiyó de. Folanar fua folanare, folana der fore biya gorá diya zadde. 10 thikol mohorana thík goijjé, 5 thikol mohorana thík goijjé. Kintu bútore algai sailé 1 thikolottún bicí no de, adá thikolottún aró bicí no de. Ar bad baki maiyafuar hók nosto gorí zodi zibon hárai de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, tor góror mazé moron foijjonto ar cánti no aibó. Moron foijjonto ar ki no aibó? Cánti no aibó. Mere muhtaram dosto buzurgo, hadisor modde asé, morotfuaye maiyafuare biya goríbar somot zodi mohorana namot rakíbolla zodi mohorana dóijje de óile, duniyar maincóre daháibolla mohorana dóijje de óile, somazor maincóre daháibolla mohorana dóijje de óile, maiyafuare no dibo buli dibolla mohorana thík goijjé de óile, bec fúnaiyóre morotfuar dilor mazé mohorana adai no goríbo de endilla zodi hiyal táke de óile, Allaye kiyamotor maçor din bóle manúic ibare bóle galor mazé gusto sára añçi loiyóre diya goráibo, nauzubillah. Dhoóñr dhoóñr zalem ólor ze nam ókkol kitabor mazé asé, Allaye bóle manúic ibare bóle endilla dhoóñr dhoóñr zalem ólor hátaror mazé diya goráibo. Cúdu zalem ólor hátaror mazé diya goráibo de no. Mohorana adai no goríbar niyote, mohorana maincóre daháibar niyote dóijje, adai goríbar niyot zodi kolbor mazé nai de óile, Allar nobi formadde, "فهو زان." Ó morotfua, tor nam zenakur morotfua, tui zibon hárabi de fuzziyán duniyar mazé óibo, thík asé, kintu tor nam Allar arcó mohollar mazé leká tákibo, tui uggúa zenakur morotfua. Nauzubillah forman beggúne. Ebar añára sinta gorí sai, mohorana ki dibar niyote dóijje náki maincóre daháibar niyote dóijje? Accá, dóille ki mohorana thík moto adai goijjé náki aijjó dim hoi hoiyóre bibiyaindor burat así, boóñt diyat así, fáki diyat así? Ó duniyar musolmanor morotfuain, morotfuaindóre Allaye endilla takot diyé, endilla cókti diyé. Morotfuaroré zodi honó zimmadari zodi lazem ói giyé de óile, hók zodi morotfuar matár uore aigiyé de óile, Allaye bóle morotfua ibare hók yián adai goríbolla Allaye takot foida gorí diyé, alhamdulillah. Hámaha ibare Allaye endilla mouka milai dibo, ibar dilor mazé zodi bandar hók, Allar hók adai goríbar zodi ki táke de óile, niyot táke de óile, Allaye banda ibare endilla wasaat kúli dibo, faragot gorí dibo, bandar hók, Allar hók adai goríbolla. Corto óilde ibar dilor mazé eklasor niyote ki táka foribó, adai goríbar niyot táka foribó. Kintu añára Bouwor mohórana dóijjé aijja 18 bosór, 16 bosór, 17 bosór giyé, aijjó hók kin di no fari. Bou añzinna minna hoót asé, íbar hók to. Íba hoódde ki, añár duniyar ham beggín gorí faro. Uçí zaiyóre ar golor mazé héndel kélait faro, tas kélait faro, cúllu guthí kélait faro, háf kélait faro, sókka marit faro. Uçí zaiyóre mobail loiyóre ene ki hoóde nasit faro, ki hoóde gem hodún kéladde bóle 500 tiya, 800 tiya, 900 tiya dóri mare. Eçé hono hono cómot tiya íba, hono hono cómot kissú no fa. Fore zaiyóre góror mazé mare buska, bafor buska, tiya no fadde yíanolla. Ehón maye de baf óitare buska, tui tiya kiyá no dóren hoiyóre. Íte kintu añzinna minna fara góror uore zai, honnor mazé usul usul zaga ókkol asé, sórkare siri banai diye, báñgi no faibolla, íte yó zaiyóre ar gole zaiyóre dine din bór, raite rait bór, ítar suk hondilla ói giyói, cehera hondilla ói giyói, duniyar maincé taré dekíyore goru sur boli taré. Ítare dekí goru sur boli taré. Tiya nosto goré né náki no goré ze? Ítar góror mazé cánti asé? Cánti nai. Bouwe cánti no far, fuaine cánti no far, ma bafe cánti no far. Tó duniyar ham beggín gorit faro, fitna fosador ham beggín gorit faro, bouwor hók mohórana dóijjé de mohórana gín kiyólla tui adai gorí no faro? En hoiyóre bouwottu dilor mazé ferecani táker, ar hákiki muhábbot ziyán asé, yían Allaye bouwor kolbor mazé golai no dóre, din din bouwor kolbottún judaiyot ektiyar goré. Kiyá? One hukukul ebad, bondar hók, bondir hók adai no gorón de tolla. Etolla mere muhtarom dusto buzurgo, foila nombor hók óilde maiyafuar mohórana. Maiyafuar mohórana. Onor dilor mazé niyot zendilla tákibo táko. Maiyafua biya gorónor fore, bou banaiyóre góror mazé anonor fore, onor maiyafua, onor bibir zodi mohórana zodi adai no gorón de óile, Allaye onore zenakur hoiyóre asmanottún gucona diye, nauzubillah. Etolla añárattún góror mazé zodi cánti saito mone hoódde óile, foila sátor mazé morotfuattún maiyafuar mohórana ki gora foribo ze? Adai gorí diya foribo. Hámaha adai gora foribo, hámaha. Ar zodi tuñí zano de óile, ki hoóde góror mazé góli, micthi micthi hotá hoi, bouwore muhábbot dahái, mafó saábait fariba. Ki saáit fariba? Mafó saáit fariba. Iín kissú torika asé, maf saáit fare. Bouwaindóre ador dahá foribo, muhábbot dahá foribo. Onor muhábbot zodi bouwor kolbor bútore góille de óile, tohón maf dibo de, ar noóile maf no dibo. Añár bouwore biya goribar cómot córno dóijjilam de 60 tigel, ho tigel? Hoó na ze? 60 tigel. 60 tigel hotá añí honodin no dóri ki háyator mazé. 1 tigel córno dóri zoroin no fare honodin. Zeéñtte 60 tigel dórir, eéñtte añáttu 4000 goi tiañ no accíl. Kintu muhábbotor sáte maiyafuare mohórana bicí doónnan suab. Zodi faribó fán lage de óile, maiyafuaindór izzot baráibar niyote mohórana bicí doónnan ki ze? Suab. Ekka ekka mato na ze, mohórana bicí bicí dóronnan ki ze? Suab. Mohórana bicí dóille maiyafuar córafot bare, izzot bare, suab ó. Tao abar dibar, adai goríbar niyot táka foribó. Añára yó adai goríbar niyote biya cádi goríbar cómot de 60 tigel mohórana dóijjilam, 60 tigel mohórana. Hosto bisto gorí honó boitta 8000 goi tiañ zuraiyé, ho tiañ? 8000 goi tiañ diyóre honó boitta 8000 tiañr mohórana adai goijjé. Ho házar tiañ? 8000 tiañr mohórana adai goijjé. Mohórana adai gorí honó boitta góror mazé ki banailam? Bou banailam, bou, bou. 8000 goi tiañ di mohórana adai gorí, bad bakigín baikká fi sabilillah Allaye bebosta gorí dibo incaallah. Obab, ancto ana, ki hoóde, 8000 tiañ górot aái bade, 8000 tiañ íuno ferot de félai. Keén hoiba, alhamdulillah hoiba náki subhanallah hoiba? Subhanallah hoitó fariban, alhamdulillah hoitó fariban, kiyólla hoitó faro né? Guccá gorí ferot diyé de no. Iín guccá gorí ferot diyé de no, muhábbotor tane ferot diyé de hoóde. Añí mohórana loibolla uggúa alemore, mufti sábore, uggúa háfeze Kuranore zamai banaiyí de no. Kiyamotor maçor din zeno Allaré hoitó faribó, añí uggúa háfeze Kuranor bou bonni, yián hoi faribólla, añí háfeze Kuranor bou bonni de, subhanallah. Hoóde muhábbotor tane mohórana unodde ferot de félai. Ehón añí monot kúb perecani. Ó Allah, 60 tigel mohórana dóillam. One hoiyón dóille suab bóli. Ehón e 60 tigel añí keéne fuziyum? Ar one hoiyón de ki, ekhlasor niyot dórodde óile hámaha fúzibar bebosta hone gorí dibo hé? Allah. Dilor mazé yián biccác asé. Amar din hoódde, one mohóranor thiañ adai goríbolla bicí ferecanit asón falla. Añí mohóranor thiañ loibolla onoré zamai banaiyí de no. Óde añí onoré saththigól mohórana beggín maf gorí dilam, alhamdulillah. Hothigól maf gorí di diya? Saththigól beggín maf gorí di félai. Beçiain, iín matár uore luwa foribó náki no foribó? Etálla Allar hañsé dua gorí, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ó Allah, zoban dara hono bibiye hosto fanne, lorasorar dara hono bibiye hosto fanne. Hadisor modde asé, Allar nobi formadde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tuñí morotfuaye ze hoor finto laiggó, tuáñr maiyafuare endilla dami hoor finda foribó. Tuñí morotfuaye ze hána háito laiggó, tuáñr bibire yó e hána hábon foribó. Tuñí morotfua ze cántir sáte solito laiggó, tuáñr bibire yó tuáñttún endilla cántir sáte sola foribó. Duniyar mazé en kissú naforman bonda ól nizor sóke deikké, onora yó dekít tákit faro. Morotfuaye zibon háçadde dami dami hoor findiyóre, kintu góror mazé maiyafua asé de ibáre góror moris báçoiya góronir moto gorí zibon háçadde manúic asé né náki nái? Ítar solasol sailé, ítar hána sailé, luwa sailé, ítar endilla cán cókot alicán bari sailé hoto cúndor. Nizor cúndor bibire kintu endilla alicán barir mazé, cántir mazé, cúkor sáte zibon no háçar. 24 gónta Allaye hoiyé de ki, لتسكنوا إليها. Morotfua góror mazé gólonor fore fore maiyafua de morotfuar dormiyanor mazé cánti nazil goríbolla, cánti kaim goríbolla. Ar morotfua góror mazé gólonor fore fore maiyafuaye ocánti, maiyafuar fuain ocánti, ferestaye ocánti. Endilla bohú góror mazé zibon háçar. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añára añárar nizor bibi aindólla endilla dua gorír, Allah, ziba nizor zindigire cámilla bóliyore kurban de félaiye, mohóranar thiañ no sar, mohóranar thiañ beggún maf gorí de félaiye. Endilla bibi ainde hono añárar lorasorattún, añárar hókumot gorattún, cácon gorattún, hono lorasorattún hono hosto fanne. Ai Allah, zanito hono bibi aindóre hosto no dir Allah. Honodin ekkán suar bari dahá no fore, honodin betor agat gora no fore, honodin ekkán bet loiyóre bibire dhor laga no fore, honodin bibire ekkán galali gora no fore. Ai Allah, endilla ahlakor sáte zibon háçadde uggwá alemor sámne endilla izzotor sáte zibon háçadde maiyafuain. Ai Allah, hono Allah, no zante, ozante hono añárattún en hono amol dahá zanne, ze amolor harone hono maiyafuar dilor mazé hosto fanne. En hoiyóre fuañitta uçíyore Allar hañsé sókor faní félai félai nizor bibi aindólla dua sai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze cámiye nizor maiyafualla dua goríbo, nizor bibille dua goríbo, ze cámi ze maiyafua duniyaittún mara zonor fore cámiye sókor fak fulai félaibo kañdite kañdite, manúicor óle hoibo, "Ó Allah, zar loiyóre 7 bosór, 8 bosór foijjonto zibon háçailam Allah. Ai Allah, ibá añár buk sáriyoré onor koboror feçor mazé aigiyé Allah. Ai Allah, one onor mehmanore ekka cántir sáte zaga goríyo," en hoiyóre ze cámiye koborstanor mazé zaiyóre nizor bibilla dua goríbo, mosjidot zaiyóre nizor bibilla dua goríbo, endilla Allar hañsé Idor din aile sókor faní félaibo, sók fulai félaibo. Allah pak Robbul Alamin ói maiyafua ibáre jonnotor sartifiket dibo, alhamdulillah. Ar ze cámi duniyaittú mara zonor fore nizor bibir zobanottú muhabbotor hotá, bálobacár hotá, mukottún zobanottún bair ó, hátor théngottún cámilla isali sóabor bebosta dahá za. 24 gónta ibár cámir hotá zobanottún bair ó. Allah formadde, morotfua zibá koborstanot giyé, zamai zibá koborstanot giyé, zamai ibá koborstanot giyé de no, zamai ibá jonnotor baganot giyé, alhamdulillah. Endilla ezzon moille arezzon muhabbote fagol ói zagói de, ezzon arezzonlla muhabbot kayem sristi ói de, endilla songsari zibon salaito mone hoile, foila nombor hók maiyafuar mohór hámaha adai gora. Hámaha adai gora. Hakkol mohór. Mohórana hámaha diya foribo, hámaha diya foribo. Zodi maiyafua maf gorí de dóile alhamdulillah. Maf gorí de dóile alhamdulillah. Ho nombor hók giyé de? Ek nombor hók. Erfore dui nombor hók hoódde ki hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dui nombor hók óilde ki hoit faro né? Maiyafuare tuñí zendilla cántir sáte zibon salaito laiggó, tuáñr boure endilla cántir sáte zibon salaibar rasta bebosta gorí diya foribo. Cúdu tor góror mazé zetodin tákibo etodin no, tui mara zonor fore otóba tui zodi tor bibi ibáre zodi sáriye félai de óile, zetodin iddot falon goijjá no, etodin tottún maiyafua ibáre ehsánor touroré ibar hórca, nano nofka beggún tottún di za foribo. Cúdu tor átot tákile zetodin tákibo etodinor hórca no. Tui zodi sári félai de óile, tin talak de félai de óile, to tui ar zibon haçaibar cúzuk nai. Kintu maiyafua tor namor mazé tui gúm zani hoilé yó tor namor mazé aró hodin tákibo? Tin háis borabor iddot falon gorón foijjonto íba ódode tor bibi tákibo, zodiyó tui íballa dahá gorí no faribi. Hode íbare zetodin iddot falon no gore etodin foijjonto tottú ki diya foribo? Hórca sala foribo, nofka diya foribo. Íbar dudor bacca táke de óile dudor baccaró hórca diya foribo. Ek bosóre zeto thiañ otóba bacca íba baleg ón foijjonto hórca diya foribo, otóba dud dóron foijjonto, zetodin dud sára no, etodin foijjonto bacca íbar hórca. Córiyotor nezam zendilla asé endilla baccar hórca di za foribo. Ar maiyafuar hompokké tin háis foijjonto iddot falon gorón foijjonto tottú maiyafuare, maiyafuar hórca di za foribo. Dine zeto thiañ aiyé íbar hórca, íbar findonor hórca, íbar hónor hórca, ín beggún tottú di za foribo.